Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къарачайны тарихин, культурасын, илмусун, джарыкълыгъын ёсдюрюуге кесини уллу юлюшюн къошхан Къырымшамхалланы Исламны медалына тыйыншлы болгъанланы джыйылыулары болду. Коронавирус ауруугъа къаршы вакцинация Сары-Тюз элни амбулаториясында тохтаусуз баргъанлай турады. Россия Федерацияны почта къуллугъуну Къарачай-Черкесиясыны бёлюмюнде 11 джангы автомашина берилиу болду. Ана тилни школлада сабийлеге билдириуню юсю бла Москвадан Россияны окъуу билимини министерствосундан алимле келип, Черкес шахарда устазла бла конференция этдиле. Теберде Къырымшамхалланы Исламбийни музейинде хар джыл сайын да культураны, илмуну, тарихни эмда миллетге джараулу затланы этгенле Исламбийни медалларын берилди. Бу джол ол ишни пандемия болгъаны себепли онлайн дараджада ётдюргендиле. Андан репортажыбызгъа къарагъыз. Бу джол джыйылыуну биринчи бёлюмюнде доклад этгенле болмадыла, онлайн этерге оноулашып. Биринчи кере бир кюннге 12 лауреатха медаль бердиле. Ол а пандемияны заманында былтыр джыйылыу болмагъаныны хакъындан болду алай. Илму бла кюрешеме десенг, архивле джабыкъ болгъанла былтыр. Ол себепден ол тыйгъычла ючюннге бу джукъ уллу зат боллукъ болмаз деп тургъан эдик. Алай а, ма былай къарагъанлыкъда, ал джыллада болмагъан затла ма аллай уллу ишле этилдиле былтыр. Сёз ючюн, ма былайда Малкъардан Темиркъулланы Борисни къуру бир джыл ичине бир серия, «20-чы ёмюрде Малкъар» деген сериясы барды китапланы. Хар китапны да бир 300, 400, 500 бети барды. Аллай уллу китапланы къуру бир джылны ичине алты ма аллай китап чыгъаргъанды. Ногъай кърал драма театрны тамадасы Казаков Валерий Сеферович ал джылында пьесаны джазгъан эди. А буруннгу джыл аны салгъан этген эди, кёргюзтген этген эди. Мен китап джазгъанма кёчмекликни юсюнден кёп джылны джыйыргъа, 25 джылдан артыкъ кюрешгенбиз аны джыйып, хар кимден соруу алып. Адамгъа айтханларын джарашдыргъанбыз. Миллетни айтханы ол керти историяды. Биреулен айтхан хапарды, а миллет айтхан сёз ол историяды. Так что кесибизни тилде джазаргъа мен эринмейме, къарыусузма. Къарыусуз некме, мен кёчген сагъатда окъугъанма, келген сагъатда окъугъанма. Ол джыллада бир джерде бир урок киши окъумай эди. Биз окъумагъанбыз, письменностха къыйналгъан этеме, тилни билеме иги. Письменностда вот эки у, юч у болгъан джерле да барла. Алай бу уллу затны мен алай джазарма деп ышанмайын, орусча ючюн джазгъанма. А мындан ары муратым, айталлыкъ эсем, бусагъатда кёп барды энтда адамны, къарачай миллетни джазаргъа кёп зат керекди. Ма муну джазгъан сагъатымда Халиматны сёзлерин окъугъан эдим, Байрамукъланы Халиматны. Кёчмекликни юсюнден хар кёчген адам джазса да аз боллукъ тюлдю деп. Ол манга кюч берген эди, ол сёзле. Амма бусагъатда кесим келин алгъаныбыз бир къыйынды, эрге берген бир къыйынды. Тил, бек миллетге тил тас болуп барады. Бек къоркъуу барды, тилни тас этебиз деп. Адетлерибизде да кёп зат бар. Бёлгенде да бу арабла кеслери этмеген сумкаланы къайдан чыгъаргъанла бизде? Не затха керекди ол? Вот, ну, мен бусагъатда джашауларына кёре бек кёп затны, джерни юсюнден да, ма былай тар джерчикледе джашайбыз. Приграднада къаллай джерлерибиз барды. Зеленчукда къаллай джерле барла. Расселение деп аллай сёз бла да. Тамадала да аллай да кёп заты барды, къарачай миллетни джазабыз дегеннге. Вот, бусагъатда джашауну неси игиди, неси аманды деген, къарачайла кесим десенг, эки эрнинг бир-бирине тиеди дейле. Кесингикине къайры этерге излейсе. Башханы да сюесе, бир джерде джашагъанны, иги адам игиди къайда да. Но не десенг да, хар ким да кесиникин Кесинги пальтонгу киесе. Башханыкъын киймейсе. Вот. Аны юсюнден аллай бир муратым барды. Бусагъатда джашау. Аманы, игиси, неси къалыргъа керекди, неси кетерге керекди, адети, башы. Алайланы юсюнден муратым бар джазаргъа. Къарачайгъа, Малкъаргъа джан аурутуп, аны ёсюмюне уллу юлюшлери къошулгъан адамла 2019-чу джыл Кърымшамхалланы Ислам бийни джамагъат иш деген номинациясында медалны Малкъардан Аппаланы Ларисаны тыйыншлы кёрдюле. Маданият атлы номинацияда Нарсанадан Ёзденлени Амина бла Маринагъа, эмда Малкъардан Занкишиланы Ибрагимге. Маданиятда белгили драматург, джазыучу, журналист Аппаланы Билалгъа, аны «Крылья народа» деген трилогиясы ючюн. Билал бизни арабыздан кетгени себепли саугъаны джашына бердиле. Драматургия номинацияда медальгъа къарачай-малкъар миллетни къыйынлыгъын суратлагъаны ючюн Ногъай театрны тамадасы Казаков Валерийни тыйыншлы кёрдюле. Айтайым, Аллах разы болсун мени чакъыргъанларына. Сора бизни неде, «Тандыр сёнсе» деп, «Бастырылды ёлтюбюз» деп, не, «Тандыр сёнсе» деген неде, сора пьесабызны спектакль болду. Сора спектакльде кёргенле. Мына былтыр, ну, быйыл мына вручение Къырымшамхаловну лауреат медали Къырымшамхалова деп, сондай международный неси бар. Али да кёрген джокъма. Ну, кёрсем, Аллах айтса, этерме. Аллах разы болсун, сора мына келгенибиз сора. Ну, спектакльде кёп ногъайлар али да кёрмеген. Бизде Карачаево-Черкесияда энтда бир кёрсетикбиз. Андан сора мында кёрсетикбиз Дагъыстанда, Ставропольский крайда, Чечняда, Къырымгъа да баргъан заманда алып бараякъбыз. Бизни ол репертуарный немиз. Сол эки къардаш миллетни акъындан, бир миллетни сюргюннге йиберген заманда, къоркъуп къыйналадылар, сюргюннге кете тургъанын кёрюп, къардашлары да, олар да къайгъырадылар. Сора энди арасында ата-анасы бла къарындасыны экеуюню айырылгъан несин, сол сюжетге салыннган спектакль, сора ючюн магъа как автору, сол пьесаны автору деп бере тургъан сол эди. 2020-чы джыл маданиятны джаны бла саугъаны «Пусть не померкнет память народа» деген китабыны автору Бачиланы Хусей бла «Мы у жизни в гостях» деген китабы ючюн Ёртенланы Борисге бердиле. Илму номинацияда юч адамгъа бердиле медаль. Джети томлу «Балкария. 20-чы ёмюр» деген тарих-документал китабы ючюн Темиркъулланы Борис бла тарих трилогиясы «Этническая история Хазарии и Алании» Глашланы Ахмат эмда Асхакъланы Солтан тарих-социология проект «Северный Кавказ. Этническая депортация глазами очевидцев» деген китабы ючюн. Джамагъат къуллукъ деген номинацияда Кърымшамхалланы Ислам бийни медалны миллетге социал джаны бла болушлукъ этген «Территория милосердия» атлы фондну коллективине бердиле. Пандемияны заманында ауругъанлагъа, онгсузлагъа болушлукъ этип, кёп адамланы джанларын къалдыргъанлары ючюн. Джанкёзлени Медина, Харченко Руслан, «Джангылыкъла», Теберди шахар. Бюгюнлюкде коронавирус ауругъа къаршы чыкъгъан вакцинаны республиканы ичинде джашагъанла кеслерине этдирип барадыла. Сары-Тюз элни амбулаториясы бу ишге медицина къуллукъчула уллу эс бёледиле. Андан бу репортажыбызны беребиз. Сары-Тюз элни туура арасында орналгъан медицина амбулаторияда ишлеген медикле эртдеден огъуна элчилеге вакцинаны этип башлагъандыла. Мында уллу сынамы болгъан врач-терапевт Лепшокъланы Зарият бла медсестра Бостанланы Айшат ауругъан элчилени саулукъларын багъар ючюн кёп тюрлю мадарланы этип кюрешелле. Артыкъ да бек коронавирус ауруу джайылмазча, кече-кюн демей адамлагъа дарманла берип болушуп, саулукъларына къарагъанларыны, вакцинация этгенлерини юсюнден айтады Зарият. Элни кёбюсю, процента 80, переболеть этгенле коронавирусдан. Ол аурумагъанланы тышындагъыла да эм алыргъа къоркъуп, бир кесек неме этдиле. Этдирсек къалай болур, этдиребиз да къалай болады, этдирмейбиз да къалай болады деп сагъыш этдиле кёбюсю. Медсестрам да, мен да, экибиз да элде айланып, 3-4 кюнню организовать этип айландыкъ. Вакцинациягъа келигиз, вакцина иги вакцинады, бизни кърал эм биринчи, эм иги вакцинаны чыгъаргъанды деп, неме этип айландыкъ элде. Ну, кёбюсю неме болдула. Ну, бир-бирле да кеслерин джаздырып, огъай, биз этдирген этерикбиз, потому что биз ауруургъа къоркъгъан этебиз, пожалуйста, бизни джазыгъыз деп, разы болгъан адамла да кёп болдула этдирирге. Аланы барын список этип, ол список бла кюнлени, например, ма бюгюн беш адам, къайдам, тамбла беш адам, бирси кюн беш адам, алай-алай, или 10-ушар адам, Биз буюргъанча къайсы кюннге десек, келип былайгъа, Джёгетей аягъындан вакциналаны алып келип, холодильник бла, алайдан алып келип, ол вакцинацияны ма былайда кесибиз биринчи этап, бу вакцина Гам-Ковид-Вак, Спутник Ви эки этап бла этиледи. Биринчи кере, ма, например, бюгюн этилсе, энтда 21 кюнден экинчи этапы этилген этед. Бизде былайда кесибизде турурча тюлдю вакцина элде, но райондан келтиртген этебиз. Именно ол этген кюнюбюзге обязательно холодильник бла ол вакцинаны немеси алайды, хранениясы бир минус 17-де затда турургъа керекди да, аны амалтын бизде турурча мадар джокъду. Барып, ол кюн ол этдирлик кюнюбюзге неме этебиз. И мени медсестрам Айшат да барына обзванивать этеди. Былай-былай келигиз, бюгюн этген этебиз. Ма бу заманнга, къайдам, сагъат 10-гъа или сагъат 12-ге или сагъат 2-ге деген айтханыбызча, точно ма былайчыкъгъа джыйылалла адамла. Алайда ол джанында процедурный кабинетибиз барды, ол скорый помощь болгъан джерде. Этилгени алайда. Былайда мен осматривать этеме больнойланы как терапевт. Алайда да медсестрам болгъан прививканы хар барына ма алай этип, по порядку этип бошагъандан сора да кетип къалмагъыз, былайчыкъда да олтуругъуз, биз наблюдать этерге керекбиз обязательно. Кимини давлениясы, кимини джюреги, хрониклерибиз да кёбдю да участокда. И в основном этдирген адамла джылы келгенле. Эм биринчи да кесибизни медработнигибиз этдирген, барып Джёгетей аягъында огъунакъ, эм биринчи келген партия. Энди ма ненча адам этдирген эсе да, иги кесек адам этдиргенле бизде да элде. Ма аланы ичинде, къайдам, звонить этип, Айшат да, мен да хаман хапар соруучанбыз, кеслери да айтыучандыла бизге, грипповать этмедиле, андан сора температуралары болмады, къайдам, пневмония болуп больницагъа тюшмедиле, бек нормально переносить этип айланалла бары да, на ногах. Зарият айтханча, мында ауругъан адамлагъа укол этерча процедурный палата барды. Аны бла къалмай, тёрт адамгъа орун салыннганды, капельницала салып, саулукъларын багъарча палаталары да барды. Биз баргъан кюн а Бостанланы Айшат Сары-Тюз элде джашагъан Кипкелени Альбертге коронавирусдан прививка этди. Мен аурусам, башха адамгъа мени хатам джукъмазча, чтобы ауруу менден башха семья бар, тенг бар, сосед бар, алагъа джукъдурмазча. Кёб адамлагъа кёб къыйынлыкъ келтиргенди. Психологический адамла да бир тюрлю болгъанла, аллындан эсе къоркъгъан этелле бары. Бир сосед бир соседге кирирге къоркъгъан этеди. Неда келиб саламлашыргъа, зат этерге къыйын болгъанды бусагъатда джашау, аны ючюн, чтобы мени къыйынлыгъым башхагъа джетмезча. Вот, с той целью этдиреме мен вакцинацияны. Мен Сары-Тюз элде 17-18 джыл ишлейме. Эл бек иги элди. Айтханыбызны да бек этеди. Бусагъатда ма вакцинация этебиз да, вакцинациягъа айланыб, элде чакъырыб, аурумагъанлагъа, кёб адам бек разы болуб, кеслери келиб этдиредиле. Вакцинацияны артдан последствиясы зат болмайды. Хар ким анга къоркъалла да, аллай заты болмай, бек ариу, биз этгенле бек ариу кётюрелле, бек иги переносить этелле вакцинаны. Мында процедурныйда ишлеген Доттайланы Лаура хар кюн сайын да келиб, ишин тынгылы баджарады. Мында кёбден бери ишлеб, сынамлары уллу болгъан Хубийлени Хаджимурат бла Къумукъланы Розаны танымагъан, билмеген адам да болмаз. Ала бла бирге фельдшер Темирлиланы Назми, Капушланы Маринаны сыйлары да уллуду. Дженгил болушлукъну машинасын джюрютгенле Айбазланы Хусей бла Ануар, Гедиланы Халит, Къумукъланы Расул да кече-кюн демей, ауругъан адамгъа джетиб, инджилген адамны саулугъуна къараб болушлукъ этедиле. Саучаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, энди уа хауа болумну юсюнден хапар айтабыз. Республикада джазны джылы кюнлеринде адамла сабан ишлени башлагъандыла. Хауа орта тергеу бла бюгюн тамблада 16-18 градусха дери джылынныкъды. Кече да 7-8 градус боллукъду. Тау районлада хауа болум суугъуракъды. Кюндюз 10-13 градусха дери джылылыкъ боллукъду. Ингиринде джангур джаугъаны себебли кече 1-2 градусха дери тёбен тюшерикди. Черкес шахарда бюгюн тамблада хауа иссиге айланныкъды. Кюндюз джылылыкъ 20-24 градусха дери чыгъарыкъды. Кечесинде 7-8 градус боллукъду. Алай а, солуу кюнледе джангур джаугъаны себебли, МЧС-ни къуллукъчулары джолда джюрюгенлени сакълыкъгъа чакъырады. Анга кёре хауа да сууукъгъа айланныкъды. Весна будет чудесной. с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Хирургия катаракты и глаукомы. Офтальмо. Телефон в Ставрополе: 33 33 22. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете «Радио России Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на «Радио России» открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте «Радио России» в Архызе, Зеленчукске, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Темерлиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ маанилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. «Радио России» расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. «Радио России» — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — «Радио России». Настраивайте «Радио России Карачаево-Черкесия» на частоту в своих населённых пунктах. Уважаемые налогоплательщики, информируем вас о проведении Федеральной налоговой службой отраслевого проекта «Общественное питание» с целью выведения сферы общепита из тени. В рамках проекта налоговые органы Карачаево-Черкесии с января 2021 года проводят мероприятия по выявлению налогоплательщиков сферы услуг общественного питания, нарушающих требования законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники. Проверки проводятся методом риск-ориентированного подхода по итогам мониторинга объективности отражаемых результатов финансово-хозяйственной деятельности сферы общепита и только в отношении недобросовестных налогоплательщиков, не фиксирующих выручку через контрольно-кассовую технику в полном объёме. Подробнее о критериях отбора налогоплательщиков для проверок и правилах применения контрольно-кассовой техники на сайте Федеральной налоговой службы России www.nalog.ru. Я уже взрослый! Хватит меня контролировать! Давай это обсудим. Не пропустите сигналы агрессии. Успейте заметить, о чём молчит подросток. Ваш помощник — портал яродитель.ру. Республиканы почта управлениясыны транспорты 2006 джылдан бери ауушунмай эски болуп, кёп кере джоллада джунчуула болгъан эдиле. Быйыл ол ишни эсге ала, почтаны управлениясыны башчысы Лайпанланы Ахматны башчылыгъы бла 11 автомашина келгенди. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Элледе джашагъанла хар кюн сайын да почта машинаны келлигин сакълап туруучандыла. Ол письмо, газет, журналдан сора да пенсияны келтиреди. Алай а эски автомашина заманындан кечге къалып да кетиучен эди. Бюгюн а Черкесск шахарда орналгъан Россияны почта управлениясыны бёлюмюне джангы машинала бердиле. Аны башчысы Лайпанланы Ахмат айтханнга кёре, 2006-чы джылдан бери ауушунмай сына чыгъа тургъан машиналаны орнуна быйыл джангы «Газель» машиналаны бередиле. Бюгюн 11 машина келгенди. Энтда 20 машинаны ауушдурургъа кереклиди. Почтаны машинасыны ичинде къуру письмола, газет, журналдан сора да башха ауур джюклери болгъан посылкала да болуучандыла. Аланы заманында эллеге, шахарлагъа табдырыргъа керек болады. Аны себепли хар кюн сайын дегенча почтаны машинасы республиканы узакъ эллерине, Учкуланнга, Хурзукга, Пхиягъа, Загиданнга дегенча эллеге барыргъа керек болады. Бир кюннге орта этерге бла 3000 километрге джууукъ барадыла. Бу ишде керти да кеслерини ишлерине джууаплы къарагъан адамла ишлерге тыйыншлы боладыла. Бизге бюгюн 11 машина келгенди, энтда муну бла тохтамагъанбыз, энтда келликле бизге машинала. Бизни 43 машинабыз барды, энтда ауушунургъа керек 20 къалгъанды аланы ичлеринден. Андан къалгъаны бир 15 джыл мындан алгъа алыннган элле бир-бир машинала. Аланы ауушдурургъа заман келип тура эди, ала уже аман болуп тура элле. Ма бу келген машинала бир да анда иги болушурукъла. Дженгил элтирикле почтаны, и кёп сыйынныкъды быланы немелерине, кузовларына, и водительлеге да бир да анда иги, бир да анда тап боллукъду. Бу джангы келген машиналаны сразу ичлерине салынып тургъан джангы системалары барды, ма бу цифровизация деп, ГЛОНАСС бла, ол да салынып турады. И диспетчерлерибиз сразу водительле бла къайры баргъанын, не заманда тохтагъанын, къайда тохтагъанын, нек тохтагъанын, болгъанын да кёрюп, бизде аллай немелери барды. Бу джангы немелери салынып туралла анда. Джангы келген сегиз «Собольну» тёртюшер юлешип, эки районнга берликбиз. Ол районлада, там, Дамхурц, Пхия, Рашково, анда джоллары аман джерлеге, быланы проходимостьлары игидиле, мийикдиле, тёрт чархлары тартадыла. И была ала бир да анда болушлукъ боллукъду. И дженгил барырча боллукъду ол джерлеге. Задержка боллукъ тюлдю, и бир да анда иги болушлукъ боллукъду бизге. Проходимостьлары игиди бу машиналаны. Бютеулей да почтаны ташыгъан бизни республикада 43 автомашина барды. Аланы техника джаны бла сыннганына, чыкъгъанына къарап тургъан АТП-ны тамадасы Лепшокъланы Сейпул кесини къууаннганын билдиреди. Кёбюсю вездеходлалла, полноприводныйле. Аланы ол себепден алып бергенлери, бизде эллени кесигиз таныйсыз да, иги узакъ элле да барла, труднодоступный местала да барла, къайдам, къар, джангур, например, Пхияны алсакъ да, анда баргъа обычный транспорт ары бараллыкъ тюлдю. Аны бла, къайдам, дагъыда башха элледе да барла. Мара аягъына чыгъалла, Учкулан, Хурзук, ол эллеге да айланалла. Сора элледе быллай машина болмаса, башха машина бек къыйын боллукъду. Джангурда, къарда, къайдам, аны себепли полноприводный машиналаны бергенле. Шахарлагъа да бергенле, ма бу ауушдура туралла, ма бу «Фордланы», ма была шахарлада айланныкъла. Ма былайда по трассе, Ногайский район, Хабезский район, ма ол тёгерекледе, ол былай ровныйрек джерледе, ровный трассада айланныкъла. Алагъа да обновляться этип барады, ма джангы «Фордла» бергенле аланы орнуна да. Ма аны бла акъыртын-акъыртын полностью паркыбыз, Аллах айтса, обновиться этерикди. 15 джыл болду ол машиналагъа. Яни болса, бек къыйын эди, неме, чот. Сыннган да эте элле, чыкъгъан да эте элле. Къайдам энди, 15 джылны ичинде машина да иги ашалады да. Сора ол джолларыбызны да кесигиз билесиз, тау башына чыкъгъан, ары тюшген, бери чыкъгъан. Машинала да аны себепден аллай бир да ала да аман болуп бара элле джылдан джылгъа. Эртеден бери да адамла, ахлулары узакъ джерледе джашасала, аладан бери башха джерлеге кетселе да, письмо сакълап тургъаныбыз хар бирибизге да белгилиди. Ол иш джюрегибизде къалгъанды. Бусагъатда телефонла бла сёлешип къойсала да, газет, журнал, посылкала алгъанла кёпдю. Ала джыйыла кетселе, машинагъа сыйынмай да къалады. Аны себепли бу джангы автомашинала миллетибизге бек иги болушурукъла деп кёлюбюзге келеди. Цоцаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Черкес шахарда устазланы билимлерин ёсдюрген институтда илму семинар болду. Ол ана тиллени сакъларгъа, джакъларгъа джаралыннган эди. Аны республикада окъуу илму бла кюрешгенле, ана тилни окъутхан устазла, районланы окъуу бёлюмлерини къуллукъчулары джыйылгъан эдиле. Андан Джанкёзланы Мединаны репортажына къарагъыз. Семинарны Къарачай-Черкес Республиканы окъуу бла илмусуну джанындан министри Инна Кравченко ачды. Ол джыйылыуну практика джанындан Координационный советини джууаблы секретари Алексей Гусев бардырды. Окъуу джанындан сора да сабийле бла юйде ана-атала кюрешиб турургъа кереклисин чертди. Семинар регионланы политикаларын ана тиллени сакъларгъа, джакъларгъа, Эресейни илмучуларына, устазларына кёре окъуу-илму методика китабланы чыгъарыугъа джораланнган эди. Бюгюннгю кюнде дерслени, ана тилни дерслерин берген сагъатда бизни баш джарсыуубуз ол юйде атала, анала сабийлери бла къарачай тилде сёлешмейдиле. Андан тышында бирси тилде, ингилиз тил болсун, орус тил болсун, хар бири да кеси бир тюрлю, бир ол кърал излем, институт излемле, ЕГЭ-ла, ГИА-ла болгъаны себебли, кёбюсю ары башларын атадыла да, кеслерини тиллерин окъумайдыла, баш дараджалы джюрютюрге унамайдыла. Тилин унутулмаз ючюн бюгюннгю кюнде, ма, сёз ючюн, биягъында ичинде олтургъан сагъатыбызда айтдыла да алимле, къуру устазла бла юйде къалмайын, андан тышында общественный организацияла деб болалла, джамагъат организацияла. Ма ол джамагъат организацияла да болушлукъ этиб, сёзде, ма, бизни аллай кесибиз школда сабийле бла къурагъан аллай не, джоругъубуз барды. Сёзлюк чыгъарыргъа деб. Адам сёлешген сагъатда хайырланырча сёзлюк. Уллу джазыула бла джазыб, хар бир мекямны, ма ол орусча джазылгъанны къатына къарачайча ма аланы да чыгъарыб барсакъ, сёз ючюн, ма бизни хоншу республика Татарстанны алыб къарасакъ, анда ол ишни баджаргъан этеди. Тюрлю-тюрлю ма ол мекямлагъа, кърал мекямланы ичинде аланы салгъан этедиле. Арт 5 джылны алыб къарасакъ, бек кёб китаб чыгъады басмадан. Китаб джокъду дерге, джокъду айтсакъ, алдарыкъбыз. Алай а джетишмейди, саны джетишмейди. Семинарда белгили алимле, окъуу, баш окъуу заведенияланы тамадалары сёлешдиле. Эм кёб а ана тиллени окъутхан устазлагъа берилди. Нек десегиз, ала хар кюн сайын миллет тиллени окъутыу джаны бла кёб джетишмеген затла бла тюбейдиле. Джыйылыуну ахырында уа регионлада эм иги практика ишлени джыйыб, сборник чыгъарсала, ол ишни просвещенияны федерал министерствосу тындырса деген нюзюрлерин билдирдиле. Джанкёзлени Медина, Даурова Фатима, Урумов Ислам, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Къарачай драма театрны быйыл салгъан «Хамамны директору. Экинчи бёлюм» деб салыннган спектаклине кёб адам джаратыб, сюйюб къарайдыла. Аны элледе, шахарлада да салыб башлагъандыла. Озгъан кюнледе уа республикан филармонияны сахнасында къараучулагъа да кёргюзгендиле. Андан Мукаланы Шамилни репортажына къарагъыз. Къарачай театрны директоруну Гоччаланы Русланны «Кюлкю» хар спектакли алгъынгыдан башхаракъды. Ол алгъын заман бла джазылгъан эсе, бу спектакльни Гоччаланы Руслан заманны излемине кёре джангыртханды. Ойнагъан артистлени кеслерин эркин джюрютгенлеринден да кёрюрге боллукъду аны. Бу спектакльде джырлагъа да тынгылайдыла, тепсейдиле, оюн, чам, накъырда да кёбюрекди. Аны юсюнден айтады Къарачай театрны баш режиссёру, Россия Федерацияны искусствосуну махтаулу ишчиси Тохчукъланы Борис. Келигиз, былай бир джангыдан бир зат этейик муну юсюнде, муну продолжениясыча дегенча. Дейбиз да, сора Руслан къолгъа алады аны, Гочияев. Сора аны былай джангыртыб, айтыргъа, джангы пьеса джазады. Джангы пьеса джазылады да къалады. Анга кёре спектакль да салалла. Эм бары да иги ойнайды, бары да бек иги ойнайды. Ма ол мени бек къууандыргъан, эм мен не ючюн десенг къууандыргъан. Мен онгнганма, къарт болгъанма, эй, театр мындан ары къалай боллукъду, не боллукъду деб, аны сагъышын этиб турама да. Ол себебден иги поколение келгенди. Ма бу спектакльни юсюнде кёргюзтгенле. Келген адамла филармонияны залына сыйынмай эдиле. Эртдеден да быллай спектакльге къараргъа излеб тургъанлары кёрюне эди. Андан сора да спектакльде джаш артистле бла бирге кёб сынамлары болгъанла да ойнайдыла. Бери Черкесскеде джашагъанладан сора, джууукъда джашагъан элледен, Джёгетей аягъындан да келиб къарайдыла. Аланы бири Боташланы Халимат, кесини эгечи бла бирге келгенди къараргъа. Солугъан этеди адам ишден сора, мен прямой ишден келгенме. Адамлагъа да хапар айтырча, айтырса бизге спектакльден хапар деб, тюзю да алай айтыб къалгъанла. Мен былай-былай барама дегенимде, айтырыкъма хапар, бек джаратыб барама. Спектакльни аллындан ахырына дери къарагъанла сокъуранмагъандыла. Артистлени кюлкю, чам, накъырдалары аланы кёллерин джарыкъ этгенди. Театр бюгюнлюкде джашауну кюзгюсюдю дегенле тюз айта болурла. Бюгюннгю джаш адамланы джашауларын, кеслерин къалай джюрютгенлерин, къаллай адамлыкъ шартлагъа юреннгенлерин кёргюзеди. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа рекламадан сора бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Андан сора бюгюн ингирде 17 сагъат 15 минутда ана тилде бериуле боллукъдула. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.